Halleluiah. Amen. I biakpa Pasian in ah ei teng cidam takin ah hong kimusak thei ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa ing. Pasian in ah kimu thei dingin ah hong siam ahih manin ah a kitangsam sum le pai Pasian in hong sikin ka nupa uh in ah na u Siannu tawh hong ciah thei peuh manin ah hih tengah ei a om teng, a om theithei teng a kimu thei suak hang cih tua gen nuam ing ei. Tua teng khempeuh i biakpa Pasian minthang ta hen. Amen. In ko ka neu lai uh ci mawk leng 98 hi teutau mawk dingin ah ka papite kiang uah, ka nau tawh, na u Khai tawh i Meithila ah va tung ci ni. Papi cih mah bangin ah ei khua panin ah ko ci ni, midangte bel thei khangin ah ko bel a ci khan na ngah khol lo keu ciangin ah nuai a ti a tungsuk, tua tungsuk pen i nupite amau a mipil mithei, mitei i papi bang a yasi khat hi in ah a tu lite in ah bangmah thei lo a i om khak ding deih lo ahih ciang ua hong sinna ua hiah tadenza mema len khawng hiam bang hiam hong sim pheisak maw. Tua khit ciangin ah kei a upa pen kai cia kei pan kipan ci ni. In kei sim phei in ah sim thei lo hi pah phot. Tua khit ciangin ah tua bang a om ciangin ah nupite in ah hi thei sa lo pah, sim ci, sim thei lo hi ciangin ah hih bang tawh piang thei lo ding hi ci a tua den a i papi gen. A siamah khat special taka hong kikawmsak tua lai pek 45, tuition gawm khempeuh pen pek 45 khawng hi dingin ah ko a pen special taka pek 100 a kipia. In tua lai in ah sum tam, sum in man nei ci ni. In papite in ah tua bangci dia ko i foundation kei a ding maw, kei mimal mahmah dingin ah a sangzaw ka tun zawh nadingin ah amau hong tat, hong hiah, hong foundation hong ciahsak maw ci ni. In tua tungtawn pan mah in ah zong kilamto in ah tua khit ciangin ah Pasian in ah en zong hanciam tua ko bang siamah nu bang dawtan sin hin ka mitkha uh a mu ka pa in ah hong lak ding ciangin ah siamah nu no set in ah aman zong bel a tawngpaw ta hi in ah a theihsak tak mang hi lai cia maw, a tawpna lam ciang bel hong ngai mahmah sam. In amau kiangah Kawlte dan mah in ah sia a bang ka dawi in ah tua dan a pai ci ni. In tu in i khua tungto in ah, khua tungto in ah ei i nite ci ni, ka ni niang uh Agape cih khat na man na phuanto leuleu in ah tua tengah ko zong, ko nau teng mah zong, kei le Khaipi mah zong in tua tengah zong khatvei i nite man zong hong na foundation mi i tantan i phak i pil veva kei zong in ah mi i hi tantan i va i hi zawh nading, i kalsuan zawh nading in ah ama i vision Agape Ministry sungah kihel kha in ah tua panin ah aman hong ko, hong build up to ci ni. Tua ciangin ah ei i hanciamna tua zong ki build up toto in ah Pasian in ah tua bangin ah hong ompih ngeingai, ei hong tawsawn ding om in ah Pasian thupha tawh kei bang bangci dia tan 10 khawng zong ci mai leng zong tan 10 khawng zong a ong di khawng zong kei mahmah zong a ut lo zong sawm lo. A yang i pate mah in ah tan 10 na ong kei leh gamdang panin sum zong thei lo ding ci ciang sum zon khiat nop man a tan 10 ong di na deuh a leh a bangci dia bawdang koihsak un ci pong e. I cihna bel sum nei lo ding un koih zo lo lel ding uh ahih ciang a i bangci dia kei ka kum a cin ciang tan 10 ka pi khit ciangin ah Mali khawng tai dingin sum zong ding ci hi. Ahi zongin ah i pate in ah mi nuai ah tan 10 ong lo, buai ngah lo hi leng mi nung mi nuai ah tai thalthal ding cih amau na mukhol lua uh ahih manin ah tua bang ding deih lo ahih ciangin ah kikum un ah kei Kawlpi ah i nite ci ni, i ni Suancingte, i Gangliante inn panin ah inn a om, inn a an ne a sawng ah laisim tua i nu limte dan mah in ah kum khat om in tua tawh Pasian thupha tawh tan 10 dawi bang, dawi havang ci zen, dawi havang kawmkal panin ah a hong kha suak in ah in tua panin ah tua ciangin ah ka pa in ah tan 10 ka ong uh ciangin ah lampi ning telsak in ah ka bangci dia Pasian na sem ding maw, ahi kei leh sum zong ding cih aman hong telsak in ah kei zong thu ngenin thu ka nget ciangin ah ka lungsim sungah Mate lian 6 a neu 33 tawh ka lungsim sungah Pasian in na bangci dia hih thei zaza tawh Lai Siangtho sang ka in ka pa nung mah zui ding cih kalsuanna kizozo ka hih manin ah ka tan 10 ong khit ciangin ah Ka tan 10 ong mai lai, tan 10 phi khit ciangin ah, June kha sang kihong ahih manin ah tua BTh sang ah a zom suak ing. In tua kipanin ah sang kah toto in ah inn bang ka om loh sawt pian, kum khat kum nih om zel tak in ah khatvei bang ka ciah le inn veng a ten ete kua hiam ci he. Ka nu in ah ta ci hi a ci le lamdang sa lo maw. Tua sungah ka gen nop bulpi in ah tua bang i khamtung gam panin ah a ci khan mi dingin ah, papite Pasian in zang in ah tua khit ciangin ah i nite zang in ah i gangte zang in ah a kikah toto na sungah, kei zong, ahi ciang khat leitungah a sang a kiciaptehna ciang tong khat phuto zote sang ka hih manin ah naupang kei sangin ah a pilzaw tampi tak om ding ahih manin tuate zong i theih zahzah in ah pantah le hang i pattah theih luat bel om khol ken cin ahi hang Lai Siangtho sang ka hih manin ah Pasian thu tawh amau pantah le hang i bangci dia khuasuak ding uh hi maw. Tua khuasuak ding uh hi cih kei i lungsim ah a om hi. Pasian in thupha hong pia in ah ko, ka pa 2004 panin, 2005 panin ah mission sem dingin ah thaucian ah hong om ciangin ah, bangci dia ko bel naupang nasepna, children, naupang nasepna Pasian in ah thupha hong pia zaw in ah naupang lam tua lamah ko Pasian in ah thupha hong pia hong zang zaw cih ka theih uh. MTh ka man ciangin ah pa aw ei zong hih bangin ah kalsuan hih ciangin ah kei zong ciah veve hong ciah khin leng zong naupang mah sem le hang kilawm sa ing. Bang hang hiam cih leh 2005 panin ah 2018 ciang i gamtatna khempeuh en kawikawi, en kawikawi hi le hang Pasian in naupang lam mah le hih children ministry pen thupha hong pia in ah tua in ah hong zang zaw hi cih ka pa tawh ka kikup uh ciangin ah tua ka muhkhiat uh hi. In tua khit ciangin ah ahi zongin ah tua hih naupang nasep ciangin ah mi hih Zangkong area sungah tagah nasep le a dang tuamtuam tam lua mahmah hi ciangin ah hih tagah nasep pen tagah nasep cih hi lo, tua lo a dang khat, a form dang khat in ah nasep khat zong khia ding ngaihsun khia ni ci-in ah 2017 sang man ding hi ta ka hih ciangin ah ka ngaihsut uh a ka pa tawh thu ngen in ah naupang bek kei ko dan ci pah ni dena ko ka papite kiang pan uh a ka pai dan un ah, bangci dan naupang pilna a deih i khua pan i Jerusalem pan mahmah in ah kipan in ah, bangci dan Jerusalem, Judea, Samaria gam mun khempeuh ah cih i khua pan in ah, hi leh ut ing. Bang hang hiam cih leh tua laitak kei ka cidam in ah sum thalawh ka hih manin ah ken mi nih mi thum pen sum ka khol tangin ah, ngap mahmah ci ni, sponsor kuamah zong zon kul se lo a kei tha muang a, a ngam mahmah lel ci ni, in na kisem leh. In tua ka pate tawh kikum in ah kei bel om lo ing, ahi hang no inn ah om khawm ding na hih manun ah no hi zaw uh te ahi zongin ah sum bel, cidam peuh leh Pasian in thupha hong pia leh nih le thum bel ei a dingin ah, bangci dia Pasian in hamsasak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kei zong kum khat kum nih hi leh zong, sum zong pai zongin ah om thei in ah tua laitak sang kah nai, sang kah kik nai lo maw, PhD kah kik nai lo. Ahi zongin ah tua bangin ah ka om uh ciangin ah i pa tawh kikhensat in ah nauteng zong lah et ding om lai pian neknak tawh, hi ngam lo in ah 2019 ciangin ah tua sepkhiat nading lampi hong om ahih manin ah tua leh naupangte bangci diam cih ka pa tawh kikum in ah thu ngen in ah, ka om ciangin ah aw hih Daniel zan ni in ah zong ka gen mah bangin ah Daniel te mah bangin ah i khua panin ah Daniel te zong pen hih tua bel ka thugen nading nai lo hi. Daniel te zong pen Israel a om lai uh a khangno uh hi. In Babylon kumpipa in ah a lak ciangin ah Babylon kumpi ah tua khangno mipil teng, khangno mipil teng pen kaikhia in ah tua Babylon khua ah pilna sinsak ngiat a, Babylon pilna pia ngiat a amau hua tengah a tem uh hi. A tun uh ciangin ah amau a lawm tangtang uh tawh i bangci dia amau Judah minam ahihna suahkhia lo a, amau a lian khatna sim leng amau Judah minamte hihna a zuih ding khempeuh nek a dawn a kipan a cin tila khempeuh pen amau na tang siset in ah tua na nial in ah na om siset uh hi cih tua i Lai Siangtho sim leng tua Lai Siangtho ka sim ciangin ah mu in ah aw Hih Pasian i hong sapna, Pasian i hong sawlna, ko pen 2005 panin a kipanin a naupang pen i bangci dia hih nungah hih teng pan ang pan hua Pailong gei a kam laitak uh a hih inn nung Pi Kangte inn gei ah i Ko Sawngma kici khat bang a ta a nute na bangci dia ko panta zo nawn kei ung sia aw, hong pattahsak un cia hong piak uh maw ci ni, hong piak uh hi in ko tua lai sum khawng upna zong a khauh zo lo suak mai ve ung maw, kisang lo hi in a. Tua pen a hiang i san loh hangin ah mi muanhuaite tua Myodaw lamah siamah Ngai Za Cingte, Ngai Za Cing ci tua khatte, tuate kiangah kipia in ah tun bang amau bang ka zak kik ciangin ah tua nu bang Zopau siam, Kawlpau siam in tan sawm bang ong in ah, bangci dia tua bangin ah ama nuntak nading khat kilemlem to hi cih tua kei i muh khat le. Tua ciangin ah ka nau Sang Bawi i lawmte khat mah zong tua bang man ah hong pai in ah ko innkuan ah zong a hamsa kim lai in ah amau ei sang haksa zaw i ciangin ah tavuan hong laksak un, no i upna phei a a zuih le zong piatana kei a ci uh hi napi in. Tua kawmkal in ah i Pa Mungte in ah amau Pa Mung Jacob te in takah lam sem ding cih ciangin ah amau kimuang pian hi napi in ahi zong na tua kumin amau kipan kha lo in ah amah zong pen bangci dia phongi wet, kuyin wet in ah amah zong ei sung panin ah naupang a kisum khat ci ni maw in, kei bel om nawn kei na hiang amah hi tengah a kuyin tual dualdualpi tua peuh hong hawh thei cih khat bel, tua ci ni. In tua khit ciangin ah Pasian in tua bang teng tawh hong hih tawh hong sin toto sak in ah, bangci dia hiah deih lo pen in ah i pate, i pa Kapte nupa hong nusiat ciangin ah ko hi tengah Mungpite unau teng ci ni, hiah Mungpite Pau Thawn Mungte, hiah Esther te pen deitaka kipan ta ci ni. In tua teng kong gen diatduatna pen Pasian in hih nasepna sungah ko hong zatna i ka ngaihsut kikkik, ka et kikkik, ka nasepna sau kum 15, kum 16 sa teng ka et uh ciangin ah naupang lam Pasian in hong zangin kei zong kei i nuntakna kei zong bangmah thei lo panin ah a piang to a kah toto Pasian muang in ah ka nuntakna ah Pasian thu zui in hoih lohna a cin til ah tawh nu le pa thumanna teng tawh kalsuan toto in ah hih totona tawh hih ciang tung ka hih leh kei sangin ah pilzaw a siamzaw mi naupangte in ah hong pai in ah hih tengah ahi zongin ah i hih theih bangin ah pantah lehang bangci dia i gam a dingin ah Daniel-te bangin ah Kawlgam ah Pasian minthang ding hi cih tua ko kei i vision ahi hi. In naupangte pawlkhatte vision i na sungah dena i gensa mah bangin ah pingia i lamah zong kisangkhai om ding, sibuai i lamah zong kisangkhai om dingin ah ko dan mana Pasian nasem mi zong kisangkhai ding cih kei i lunggulhna le vision ahi hi. Pasian in i gelna, en Pasian gelna thei lo ahi hang, en Pasian gelna hi a, hih DC pen kum 10 project ka na suaih hi a, kum 10 project a man khit ciangin ah naupangte kha khat, kum khat in ah nga ta bek kila hen la hi leh kum 10 ciangin ah hon khat hong kihih khe to, hong pai khe to ding un ah tua naupang kum 10 khit ciangah naupangte in ah hih DC pen hong en kik thei ding uh maw, lai lam hong hilh kiksak thei ding uh, a sia ding ah hong om kik thei ding cih kei ngimna ahi hi. Ahi zongin ah Pasian in i gelna teng, bangci dia Pasian i gelna en thei lo i manin ah i gam ah Covid ahi zongin ah i gam sung mahmah zong buaina hong om in tua kawmkal ah kei zong 2021 ah upmawh lopi in zato tungin tua panin ah a kikhawl ci ni, a kikhawl a kila thei lo. 2023 ciangin ah tungpi a kila thei suak hi cih tua zong kei ko i nasepna themkhat kong genna kawm, ka genna ka deihna bulpi na hi leh hih Daniel Education Center pen hih Mercy Baptist Church i mission brand new khat dingin ah a khangah a kivaihawm Pasian in vision hong piak, hong piakna tungtawn man panin ah zong naute pil in ah Pasian minthang hi cih ka muh ciangin ah bangci dia ka lungdam mahmah maw in amau no pen Pasian nasem hi uh teh pilna tawh maw ci ni, Lai Siangtho bu tawi a, Jesu in hong it hi cih bangbang se sangin ah pil dingin, cim dingin, tua na pil teng uh hong kian dingin, Jesu ka ting kucit de na ci phei leute amau hong kan ziau dingin tua sungah hih DC nasepna sungah zong hong kihel kha mimal kim khat ciat zong ka lung uh dam. Mungpi bang zong tan sawm, tua ciang Nu Nun Nuamte zong ahi satsat nuam hi leu, hong khah kei leu, hong khah kei leu bang, bata li bang, bata thum bang hi dingin ahi zongin ah, ei i gel sangin ah Pasian i gelna hoih zaw in ah ahi limliam in ah tu in ah amah zong nasep hoih khat ngah kik khawng cih khawng ka ngah, ka muh, ka ngaihsut ciang un ah hih nasep pen Pasian in, bangci dia, a gah pen a kimu ci mai leng a gah dan ding, ka gim dan, bangci dia, ka vision piak pen no bel thei lo Pasian in, bangci dia, hong tangtungsak lua mahmah ding hi cih tua kei muhkholhna le ka thalakna hi.